IFM News. Lokal. IFM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol John, good morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Naragsaken na idumduma sa ito'y ati Panangiladawan, dagiti atleta ti Region 7. Iti kapadasan da dito Ilocos Norte, kabayatan at ti panagtali na edda, iti Palarong Pambansa 2025. Kinuna dagiti taekwondo players, nagnaga na si Danica, Isaac and Jade, dagiti Ilocano ket nasasaya at panagparabor, tanood dagiti kasapulan dagat ipamuspusan da. Imatandaan ay imas, pay dagiti makana tanuman pay aday ti lechon sa Cebu, ket sabsabali tiraman ti lechon dito'y Ilocos Norte. So pay kasta, mapagduma damit ti klima dito'y, ken iti nagapuanan da, taamang anabarbara dito Ilocos Norte, no may dasig iti lugar da. Kabayatan na sa andamet pay formal ang nakapag-ayayam, ta demo pay laeng tinagbalin a partisipasyon da iti laeng kalman, iti Teatro Ilocandia, iti MMSU iti Siyudad ti Batak, yung itatangal daw, ti opisyal, arugina ti ayayam da. Namnamaen da, dagiti atleta iti taekwondo players, dagiti taekwondo players iti Region 7, ang makagunod da ti medalya, kiniti mensahe da kadagiti padadang atleta, ket masapol ti panagkararag, nga umuna, sakbay iti panagayayam. Of course po, we will do our best. Wala po kaming mag-training. Before you play, pray before you play. Yeah. Ano po? Sarat po. Sarat. Ano po? Maganda. Magkaroon ng kaibigan na magkasundo na lahat. Opo. Masarap at maraming salamat po sa Idol Bernard, ti sumungwa. Maawatan alain mo kami tay question mo, Idol Joan, tapno mangig no, dita question mo, tapno amo datsong batanda kadakwa. Mangig no, ba't question mo kadakwa dakidi? Awenti mo na nga sa lusod sa Idol Bernard, no, kumusta may experience siya dito Ilocos Norte, no, natraydan, dagiti makmakan, nagtarusan da. Napintas ko madigita nga question, iraman mo tay boses mo, tapno mangig ti listeners tayo, kasla mo fill in the blanks mo, ito question and answer mo ita, di ka di, ti panagdingig may kadakwada, kasi sumsumbat na lang ti kwan. So, adadad ta Sarat, nga naka-in-house, Sarat National High School. Isip na ka-in-house ang Idol Bernard. Okay, ano tayo ayam da digitoy? Taekwondo, ti ayamin Idol Bernard. Taekwondo. So, makita da, masarakan da tata itoy, sa isa din na ti pag-event da tatangal daw. So, when iti Teatro Ilocandia, Batak City, Idol Bernard. Okay, right, go ahead, Idol Joan. Damag iti Palarong Pambansa 2025, Tadwadi 99.5 at Dawag, Idol Joan, tatak.